manatu o lea ua atoa le tino o le tama na moe i le ana. Aua lea ua paepaeloa Samoa. Fai mai o le laau e tino i le toa o lona malu, na ola ai Samoa aoao. O lea ua faatautofe le paia faatafafao o le Maota, aua o lea ua fagatua tupu o Samoa i ona tulaga faalupelupe. O le paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O paia faataotooto sautuafafafa, sautualasi na o le tatou taeao ma le aso. Ae o le a ei e vaatapu paia sausaugata o lena tala na atoa. Le afio mai ma tala mai ao le paia o Samoa na potopoto. Aua le afio o le maualuga o le tatou itumalo o Faleata 4. O paia lava aua le mamalu maualuga ia te oulua igoamatua, afio mai Ale ma le paia o le Aiga Sa Ale. Afio mai foi lau Afioga i le Igoamatua Ulu ma le paia o lo outou Aiga Sa Ulu. Afio mai le Gafa o Aatoe, tainane le Aiga na itulua ai le Aiga Sa Tunumafono. Liliu lea itu o le vau aua le afio o le paia maualuga aua le Tuitoga, alaalatai Motuopuaa ma Lauaki ma le Falesatalaua ma upu ia te oe Faleata. O lea foi ua malutauee lea itu o le malu aua le afio atu o le Sao o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a o le Taitai foi o le Malo i le Afioga i le Sao na Faapito ia Atua. O lea foi ua malutauee le afio atu o le Afioga i le Fofoga Fetalai, afio atu le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, Afioga i le Sui Palemia, ia ma le mamalu o le Faigamalo i Afioga i alii ma tamaitai Minisita ma Minisita Lagolago. Tainane le paia maualuga o le Aiga Aoao o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ona manatu lea o le a matou le toe faloina le afaloloa, aua o lea ua fagatua tupu o Samoa. A o le agaga ma le faamoemoe, o le fatu o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tatou mua mea i Matautusa, tai matalii ai le tatou aso, aua le faamoemoe o taotogatolu o i'asa aua itumalo uma ua ala ai le tatou fesilafaiga i le aso. A o le agaga faaaloalo matou faapea atu, afio maia, maliu maia, susu maia ma tala mai ao i le tatou feiloaiga i le aso. Ou te valaau atu ai ma le faaaloalo i lau susuga i le Failotu o le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lau susuga i le Tiakono Toeaina, lau susuga foi i le Tofi aua le Gagaemauga 2, e te susu mai e taitai le tatou sauniga i lenei taeao, sula le Atua, to manu aua le aso ma le faamoemoe. Lau susuga i le Tiakono Toeaina. Tatou tapuai i le Atua. Agaga Paia e, lo matou fesoasoani sili, faatalitali atu lau fanau faatuatua i lenei taeao, se i afio mai le Alii e tautoaluaina lo matou vaivai ma le faatauvaa. Faamanino foi le matou faalogo, ina ia o matou tapuai atu i lau afio i lenei taeao, i le moni ma le faamaoni e tatau ai. I lou lava Suafa Keriso ua matou uluai tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Filifilia o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Aufaitau Tusi Paia o le lalolagi, o le a maua mai lea i le Feagaiga Fou. Tusi o Faaaliga i lona mataupu e 7, amata le faitau mai le fuaiupu e 9 e faagata mai i le fuaiupu e 12. Faafofoga maia, o Afioga Paia a le Atua. Ua mavae atu ia mea, ona ou iloa lea faauta foi le motu o tagata e toatele mai atunuu uma, o aiga ma nuu ma gagana eseese, e le ma faitaulia e se tasi. O lo o tutū i luma o le Nofoalii ma luma o le Tamai Mamoe, ua oofu i latou i ofu sisina, ua i ai foi laupama i o latou lima. Ua latou alalaga foi ma leo tetele ua faapea atu, O i ai le faaolataga i lo tatou Atua, o lea e tietie i le Nofoalii, atoa ma le Tamai Mamoe. Faamanuia mai le Atua e tusa ai ma le tatou faitau ma faalogologo i Lona fetalai mai, aua le faitauina o Lana Tusi Paia. Ma ia te Ia pea Lona viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, o le lauga. O le a maua ni nai upu o mafaufauga faaleagaga mai le tusi sa tatou faitauina i le Faaaliga i lona mataupu e 7, filifilia le fuaiupu e 9 e fai ma auau o mafaufauga faaleagaga i lenei taeao, ma o le a ou toe faitauina. Ua mavae atu ia mea, ona ou iloa lea faauta foi le motu o tagata e toatele mai atunuu uma, ma aiga, ma nuu, ma gagana eseese, e le ma faitaulia e se tasi. O lo o tutū i latou i luma o le Nofoalii ma luma o le Tamai Mamoe, ua oofu i latou i ofu sinasina, ua i ai foi laupama i o latou lima. O le manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le EFKS e faapea, o ituaiga ma atunuu taitasi ua faatasia. O ituaiga ma atunuu taitasi ua faatasia. O le tusi lenei o Faaaliga o lo o faamaumauina ai ni vaaiga na faailoa e le Atua ia Ioane le soo alofaina i Iesu, a o faaunuua ai le motu o Patamo i le vaitaimi o le vevela o sauaga i le au kerisiano. Manatua foi, ina ua toe afio Iesu i le lagi, sa feagai le ausoo ma tagata uma na mulimuli i le Alii, o i latou sa taua o tagata o le ala, tagata o le sauaga, e mafua mai ona o pulega a tagata Roma. O le mea moni, na matua faasaina lava e taitai iloga o le Malo o Roma ona toe faalogoina pe toe tautau foi e tagata lautele o Iesu o le Mesia, o Iesu o le Faaola. Fai mai o ai lava le tagata e solia lea Tulafono, o lona iuga lava o le oti, se i tulou. O le tuuaiga la lena ma tuuaia ai le Aposetolo Ioane. Ae i le tusi sa tatou faitauina, o lo o atagia ai se tasi o faaaliga na iloa e Ioane ina ua mavae le tasi foi faaaliga, o lo o taua i le fuaiupu 1 e oo i le fuaiupu e 8 o le mataupu lava lenei e 7. O le faaaliga lea e pei ona aumaia ai se vaaiga o mea o lo o tutupu i le Nofoalii o le Atua. I le taimi tonu lava o lo o tutupu ai foi vaaiga ma nei foi faamoemoega i le lalolagi e pei ona faamauina ma faaauauina i le fuaiupu 1 e oo i le 8. Ua iloa e Ioane, tagata e toatele i le Nofoalii o le Atua, o lo o latou tutu ai i luma, fai mai o i latou o tagata mai atunuu eseese, mai lea ituaiga ma lea ituaiga o le lalolagi. O lona uiga, o lo o filogia faatasi tagata papae ma tagata uli. O lo o filogia faatasi tagata lelei ma tagata leaga. O le tagata foi ma lana lava ia gagana e tautala ai. O i latou uma foi ia, e le i mafuta ma feiloai muamua, a o lea ua faatasia i luma o le Nofoalii o le Atua. Ma ua atagia i lea vaaiga le fuaiupu ua avea nei ma tatou matua. Ma ua talafeagai lea vaaiga ma se tasi o muagagana a le atunuu, o lupe sa vao eseese a ua fuifui faatasi. Le eseese o le siosiomaga ma ituaiga lalolagi na soifua ma ola ai, a o lea ua faatasia i lea nofoaga. Fai mai o le nofoaga sili lea, fai mai o le Malo sili lea, o le faatumutumuga ma le auga lea o faigamea e pei ona i ai le tausinioga o lo o finau mai i ai ma taumafai mai i ai le au kerisiano uma o le lalolagi. O lo o latou laeiina ofusisina faatasi ma laupama i o latou lima, o le faailoga o le manumalo. Manumalo i le a? Manumalo mai fita ma faigata. Sa fetaiai ma i latou a o i ai le soifua tautua ma le ola galue. Lea ua latou i ai i le taimi o le olioli ma le fiafia ma alalaga i vivii i le Atua, le Atua Silisili Ese ona o Lona alofa mulimulitai ma taitaitama a o i ai le lalolagi o filifiliga. Tagata sa tautua ma le faatuatua, galue ma le faamoemoe, savali ma le loto talitonu, e i ai le taimi o le Atua. E i ai le taimi e tali ai le Atua i lou afu maligi ma lou afu sisina, ona o Lona finagalo ia faia ma savavali ai. Me ua alalaga tagata eseese nei ma faapea ane, ua latou iloaina le faaolataga i le Atua, le Atua e afio i Lona Nofoalii faatasi ma le Tamai Mamoe o Iesu Keriso lea. Le aiga o le Atua, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lenei taeao. O se faamanatu foi lea o le Talalelei mo i tatou uma. E le gata i le itumalo o Faleata ua tatou mafuta, a o nisi foi o itumalo, o le feau lava lea. O i tatou uma lava mai siosiomaga eseese, eseese o tatou aiga, eseese o tatou nuu, eseese o tatou itumalo, eseese ekalesia na outou soifua ma tatou ola ai. A o lenei ua tasi i tatou uma, ona o valaauina ma tofiga mai le Atua e faaaogaina ai. Ua Tatou tatalo ma le tatalo faamanuia. Le Atua le alofa tunoa e, potopoto mai le Alii e le Taitai, maua atu le pogisa, aemaise foi o lenei vaiaso ma le feagai ai o Taitai o lou atunuu, ma nisi o fonotaga a le atunuu, viia lau afio ua matou toai taunuu le faaiuga o lenei vaiaso i le viiga o lou alofa. Faafetai le Atua, faamoemoe o au auauna nei na filifilia mai e itumalo. Ua matou lagona le Alii ma fuafuaga o le foe lava e faaee le tau, peitai le Atua i lou alofa, lea ua matou militino faatasi i lenei taeao i lou viiga. Faafetai le ola, faafetai le malosi, faafetai lau tausiga i si o matou atunuu e amata mai lava i fetu ola o Samoa, seia oo lava i a matou fanau iti. E ui lava ina matou molimauina le Atua, nisi o atunuu tetele o le lalolagi ma le fevataua'i, tele o faamai, o faalavelave tutupu, aemaise foi le Alii o le mana o lou alofa tunoa, ae viia pea lau afio le Atua. Manuia si o matou atunuu e amata mai lava i fetu ola o Samoa, seia oo lava i a matou fanau. Faafetai i lau Tusi Paia, matou lagonaina pea le faasiligamalosi e te fagufagu mai pea ia te i matou, e fai lea ma tapasa ma sulu i o matou vae, ma malamalama i o matou ala. Ua matou faafetai le Atua, le tofa manino ma fuafuaga a le Atua o au auauna nei, ua totofi matou te militino faatasi, le Atua o le foe lava e faaee i le tau. Ae peitai o lou alofa le Atua sa e mulimuli, lea ua e faataunuuina ma le manuia, o le viiga lea e foi atu i lau afio. Matou faafetai le Atua i lau Tusi Paia, e te aoao mai pea ia te i matou e le aunoa, e te faamanatu mai pea i taimi o le a louloua ai lo matou ola faale-faatuatua ma manumalo le alii o le lalolagi ma ana faaosoosoga. Matou tatalo i le loto o le faafetai i au faamanuiaga auala eseese, e le gata i au faamanuiaga ia Samoa i la le tino, o le poto, o le mafaufau, o le faautauta lelei, aemaise o lou tamaoaiga faaleagaga. Matou tatalo le Alii e, matou tuuina atu i ou luma lenei foi faamoemoe le Atua, o lea ua filifilia o i latou ua filifilia e fai ma avefua o itumalo. Le Atua matou te tatalo ia laugatasia uma i matou uma o taitai o lou atunuu, faavae mea uma i le musumusuga lilo a lou Agaga Paia. Matou tatalo faamanuia lenei itumalo ua matou mafuta ma nisi foi o itumalo o lo o mulimuli mai, tapasaina pea i matou uma i ala o lou alofa tunoa, aemaise o lou Aso Paia a taeao o lo o faatalitali mai. Le Atua e le tau laulauina atu, o matou lagona ma saafiafiga e totogo ai o matou loto, o i matou lava o ni taitai, o lau fanau, aemaise o Samoa e fia fai manuia i lau afio, ia e alofa ma e liligi mai e tusa ma lau lava masani o le alofa fua o le Atua. Matou tatalo faamanuia le loaloa o si o matou atunuu. Nisi foi o lo o feagai ma mai o le tino, aua foi le sailiga togafiti i atunuu mamao, le Atua o le matou tatalo, leoleoina i latou uma, ma ia mana lou alofa tunoa e ala i togafitiga a alii ma tamaitai fomai, maua se laulelei, faaauau ai tiute ma valaauina. Faamanuia ia Samoa, amata mai lava i fetu ola o lou atunuu, seia oo ia matou fanau. Leoleoina Samoa le Atua i so o se faigata ma puapuaga, o matagi malolosi o lologa aemaise o le matou faataumuuo atu i le faaiuga o lenei tausaga ma matou feau. Matou tatalo le Atua, faamoemoe o au auauna nei pei ona matou militino faatasi i lenei ituaso, o i matou e fuafua, o le foe lava e faaee i le tau. A o lou alofa le Atua, e te faataunuuina e manuia ai. O le matou tatalo, agalelei lau afio le Atua i si o matou atunuu ma le loaloa o Samoa ma le tuutaape ai i le faaiuga o lenei vaiaso. O le tagata ma lana saunia faaleagaga le soifua o au auauna nei ma i matou uma, aua lou Aso Paia a taeao. O ai o moomia lau fesoasoani, o ai o mamai ma tigaina i aiga ma so o se maota gasegase, le Atua, vaiola lou agaga i o latou taotoga tiga. O ai foi o faanoanoa ona o le malaga a le maliu ma le oti, aapa atu ou aao laveai ma faamafanafana ia te i latou. Ia o le matou tatalo le Atua i lenei ituaso, o i matou lava o se fanau agasala, le agasala taitai o lou atunuu. Le Atua matou te tatalo i le totonugalemu o lau faamagaloga sili e ala i le soifua ofoina mai o Keriso toetu, e ui magalo ai matou o lau fanau agasala i ou luma e le aunoa. O lea le matou tatalo ma le anoanoai tatalo lilo, totogo ifo i o matou loto, le Atua faasoa i lou alofa, ae aua lava ne i o matou faatauanau. Ia i luga o lenei Faapotopotoga, ia i luga o Samoa ma lau fanau uma i le lalolagi, le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Keriso toetu, mafutaina pea i matou ma lou lava Agaga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Le faaola o le lalolagi nei, ia pule pea mai seia so atunuu e olioli tele ai matou. Ia, aumai lea o sau pati tele viia le Alii. Liliu i lou itu taumatau ma lou itu agavale, faatalofa. A mafai na kisi, kisi. O le viiga ma le faamanu e foi pea i le Atua e ou le mana ma lona malosi uma lava. O lea ua malia lagi le aniva faafuagalu o matagi, aua o lea ua e tupu le tufuga o le mataisau o tausamaaga, ua maea ona tatou momoli laau i Fogaa, pei ona saunoa i ai le susuga i le Tiakono Toeaina, ia po o le susuga foi i le Failotu o le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le tapasa lava lea mai le amataga i le apefoe faaoso, ia lea lava tatou te auai e i ai le taeao ma le aso lenei. Ona manatu lea, ia mapu laia i falematu le malelega a alii, mapu i Niafane le tiuga a faleupolu aua le fuesina faasausau lea e sula le Atua e aumai manu o Malo e tatou te folau ai i le aso. I lou agaga faaaloalo ou te valaau faapitoa atu ai i lau Afioga Taitai po o le Sao o le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o lau Afioga foi i le Taitai o le tatou Malo, ia mo lau saunoaga aua le taeao ma le aso. Ou te manatu o le uluai faafeiloaiga i lenei taeao o le saunoaga a le Afioga i le Taitaifono o le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga ia Laauli, ua faapena ona fola ai le tatou fala o le fesilafaiga i lenei taeao. Paepaeulufanua ai paia o lena Itu i le afio mai o le itumalo o Faleata 4 i ona tulaga faalupe, ia faapea foi le afio atu o le Vaega Faaupufai i ona tulaga ma tofi. Ia, o le agaga faafetai e le mafai ona faaitiitia. E moni ai lava le upu o le faamoemoe ua taunuu o le laau o le soifua lea. O le tatou taulaga siitia i lenei taeao, e faamanatu mai ai lava ia te au le savaliga a le FAST, tapena mo le faiga palota tele 2021, faasolosolo mai ai lava. Tatou taunuu mai foi i le tapenaga o palota laiti ia sa alo atu i ai le mamalu o le itumalo, faapea foi itumalo o Fagaloa ma Siumu. O le uiga o lau faamatalaga o le autu o le feau i lenei taeao, tagata ma nuu eseese tuufaatasia i le faatuatua. Ia, e le toe tau faamatalaina le feau momoli mai a le ositaulaga i lenei taeao, ae o le molimau pupula lava lea mo au, ma ou te talitonu mo tatou uma, o lo o tatou savavali pea ma le Alii i lo tatou faamoemoe. Ma e leai foi se malosi e tua i ai le Vaega Faaupufai lenei, ia po o le tatou faigamalo. Faatalitali lava i le finagalo o le Alii e aumai lana faasinoga e faaaogaina ai lo tatou valaauina, aemaise mo le tautuaina o Samoa ma lona manuia. Ou te tulai atu e momoli atu le agaga faafetai i le afio mai o le itumalo. Sa tatou feiloai a o tapena le faamoemoe o le palota laitiiti. Ia, na oo atu le tatou Vaega Faaupufai, e le gata o le lagolago i le tulai mai o le sui faatu, le tofa i le Igoamatua ia Ale, a o le tatalo atu foi i le itumalo e moomia le aumai o la outou lagolago, poupouina le tatou faigamalo i le faatulai mai o le avefua ua filifilia i le tofa ia Ale. Lea ua tau lau o le faamoemoe, faamalo faafetai i le faatofalaiga e pei ona i ai le tatou faamoemoe tuufaatasi. Ia, tau ia ina matou faapea atu, afio maia ma tala mai aao, se le matagofie o lenei mea o uso ae nonofo faatasi. A faatino, tatou te lagona ai le faatupuina o le malosi o se faamoemoe. I le faamaopoopo mai o le atunuu, ia, i le galuega ma le tautua a le tatou Vaega Faaupufai, o lea ua faasino aao i ai le atunuu e faafoeina le tatou faigamalo i lenei foi vaitau. Moomia la outou lagolago, moomia la outou tuualalo, moomia le tatou tauave faatasi o galuega e ao ona faatino e siitia ai le soifua manuia o Samoa. O i matou ua valaauina i le tofi faipule, e i ai o matou alavaa ma matou galuega e faatino. Ae a le aumai le finagalo o le atunuu ma tatou limalima faatasi, ia atonu e fai fua se faamoemoe o le tatou aiga faaupufai. Ia, e le faamatafauloaina sa matou faamatalaga, o le agaga ma le autu o le tautalaga, faafetai tele. Ua iu ma le manuia le filifiliga a le itumalo. Ia, Ale, afio maia i lo tatou aiga. E le fou foi oe le alii matua i upufai. Ae pei foi o lau upu i le aso o le tatou feiloaiga ma le itumalo, o le tulai mai o outou ia e faia upu o nuu ma itumalo, tootooau o le atunuu, taitai ia e moomia aua le folau o le sa o Samoa. Ia manuia ou faiva, faatumuina lou utu, ia aemaise ia manuia le itumalo i ona tulaga faalupe uma. Ia soifua ma ia manuia. Toe fai nisi a tatou upu. Aue le fana tavile ua o te o te ma. Atia! Tulai siali i ma ua fai mai. Ia file mui ato. Atia Faleata! Ala! Faitalia peleta Hauele kovana e Iua e whawhiti He tele iloaina O se fana tavele Ili ai mo A fafine o e lava na e whap Manatu o lea ua felelei manusina, ia, ma ua sa foi manuvale. A o le pese lea na tatou lagiina nei Faleata, ia o lau sailigamalo lava lena e oo i le faavavau. Aua e pala maa ae le pala tala, tu foi manu ae le tu logologo i la outou faiva alofilima ma le tautua aua Samoa. O lea ua malele atu le Taitai o le Sao o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Taitai foi lena o le Malo, ia tatou ave lea i uta. Ia aua ne i ia te i tatou ae foi pea i le Atua le viiga, o Ia na na tapena faimea mea uma mo tatou. Aua po o a o tatou moomooga i lalafo, a na le au le Atua, e le tau lau o le faamoemoe. Ia, ae mapu maia mapu ifo lau Afioga i le Igoamatua, tulai mai, sau se i tatou faatalofa aloaia. Officially shake hand. Tatou tutulai le tatou Kapeneta ma le tatou Vaega Faaupufai se i tatou feiloai i le tulaga aloaia. Afioga i le sui usufono. Atia! Alu, alu! Le tapuaiga sa tatou popo ai le fala'i talosaga. Faafetai faamalo faasoa e tali nai ou manaoga. Faatuatua Samoa ua tasi faamalo fai o le faiva. Le fausiaina e noa o si ona vaa ia laveai ona tagata. Atia! Alu! Vai o le eleele ua matamata i tatalu o le agasala. O le taima lona taaga fili i le vao se ua agavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo Fia maia, fia mai lau ava lea ale i talagi o le Fofoga Fetalai. Ala i faamanuiaga. Ia, alaala i lalo le tatou. Faamalosi mai le tatou pati. Aua le popole toeitiiti lava sau le tatou meataumafa. Faataoto ai le aso. Ia, e pei lava o le saunoaga a le Taitai o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lau Afioga i le sui usufono, ia, welcome to your new family. A o le tofa lava ia na taoto i le tatou itumalo, e lea ua saunoa atu le Taitai o le Malo. O le tatalo na tuuina atu na tatou feiloai e manaomia la outou lagolago aua le faigamalo. E le toe fesili Faleata ma lana tautua aua Samoa, lea ua saunoa atu le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame, a lafa lafa, o le faumuina o le Tupu tou te tausi. Masalo o i lea na lilifa i ai le tofa ma le faautautaga a le itumalo. Ma na ona matou fono faapipii, malo le tofa, malo le silasila mamao aua le tausiga mamau o faavae o Faleata ma lona itumalo. Ia, ona faapea lea o sa matou tala, o le aso lenei, o le aso o le tatou feiloaiga. O le a lafo atu i lena itu o le malu aua tulaga o le aso ma le faamoemoe, ia ona faataunuu ai lea o fuafuaga uma pei ona faataatia. A o le auga o le aso lenei, Faleata, ua atoa ai le nofoa o Faleata, le 35 nofoa o le tatou faigamalo. O le mea lea sa tatalo i le Atua soifua alofa mai ina ia atoa le auvaa, aua le faamautuina o le faigamalo i ona vaega eseese. Ia a o lea ua tatou taunuu tonu i le afa o le Nofoaiga, Ia ua tatou taunuu 35 sui aloaia ua tatou mafuta i le aso lenei. Se taimi foi taunuu mai isi itumalo, ia ona faapea foi lea ona tatou faalele aua le aso ma le taunuuga matagofie. Ae lafo atu ia i le tatou itumalo, alo i outou faiva alofilima, ia ona toe fai atu ai lea o sa matou tala ma le agaga faaaloalo. Ia, ae se i matou tapenapena atu mo ni nai minute ia ma le faaaloalo tele. Tatou te auai faatasi i le talosaga molia ma le sauniga ua saunia i lenei taeao, pei ona faatamamua ai i lau Afioga i le Tiakono Toeaina. Matou auai foi i le faafetai pei ona momoli atu e le fofoga o lenei aso, ia aua le tatou sauniga lotu. Faafetai tele. O le a taoto ia faasao falegase pei o le upu e fai i le lagi malofie, paia o lenei taeao. Aua o Samoa lava ia o le malae lava na tauee. O ona eleele ma fanua ua maea lava ona totofi. O ona gafa ma sootaga ma aiga e faavavau. A o ona paia ma ona mamalu e tumau. E tautala lava ma le faaeteete i lenei itula o le taeao, leaga e i ai fuaitau o le atunuu e fai mai a faatamasoalii tupu ma tamalii o Samoa i le gataifale, ae pue ni auma maualuluga ona faapea lea, ua mamalu le tuaau ma fuamalu. Ae a nofoia foi tiasa ma tialologo i seuga a tupu ma tamalii o le atunuu, ia ona faapea foi lea, ua liligo le fogatia ua pau le tuavao. Ia ma e manatu ua faapena foliga o le taeao lenei. Ua mamalu aua o lea ua afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Mataafa Faumuina Mulinuu. Afio lau Afioga i le Sui Palemia, ae tainane lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Afifio alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, aemaise le tatou Faigamalo. Ua pau le taeao, aua o lea ua afio lau Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, susu lau Susuga i le Failautusi, lau Fetalaiga Vaa Aoao, lau Fetalaiga Saleaula. Ia ae faapea foi sui usufono mamalu uma. E le tau laugaina le taeao lenei, aua o le faaiuga o le faiga palota lea na uma atu nei, o le lauga lena a Faleata. O le tali lena a lenei itumalo i lau outou tapuaiga a o alo atu Faleata 4 i lana faiga filifiliga. Ae i lenei la taeao, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o lea ua matou omai e momoli aloaia atu le matou sui usufono le Tofa i le Igoa Matua ia Ale i ou aao e lagolago atu i lau faigamalo, leaga e le o oe o se isi, tamaitai o le eleele, Faleata uliuli, vaeane lava ou paia ma ou mamalu o lo o e tiu ai. Faapea foi i lau Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua matou omai ma Ale e momoli aloaia atu, e lagolago atu i lau Vaega Faaupufai, leaga e le o oe o se isi, o lou faalupega o le Aiga Sa Malietoa, Ale lea tautala, o le mafuaaga, o le amataga, o le faapogai ia ma le gataaga o le Malietoa. O lona uiga a e maliu atu i la, e kuka faatoga lou sa. I ai lea o le manatu i lenei aso, o lo o i ai foi nai isi itumalo o lo o taumafai mai aua lenei aso ma le faamoemoe. Lea o le a le faamatafauloaina ai sa matou faamatalaga. Pau lava o lea, o le a matou taumafai atu. O le a se mea ua mafai mai e si a matou sui usufono lima vaivai ma le mativa, ia, uta malie ma finagalo malilie. E le o se isi lava vaega, a o le fia faaalia o le agaga faafetai ma le loto fiafia ona o lo outou talia aloaia o le matou sui usufono. Ia ae faapea foi i la outou tapuaiga a o alo atu Faleata 4 i lona faamoemoe. O le mea la lea, ia, ou te iloa e toatele lava outou o lea sa outou faafofoga i le saunoaga a le matou sui usufono i le taimi o le tatou roadshow. I'll be back. Ioe, i lenei la taeao, Ale is back. Oi. O le sola moni lena a le Faleata e na ona faasee tuagalu mo sina taimi puupuu ona toe foi mai loa lea i le isi malosi uiga ese. O le mea la lea i lenei taeao, ia alo maia, o le a matou taumafai atu i lenei taeao. Ia, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o le faaaloalo lenei aua lau Afioga. Fakamalii. Na ua muamua atu le suiga ma lona sei ma lona laei. Ia, o le faavevela ma le faailoao. Ia, o le sua talisua, o le mago papalagi. Matou usitai lava i le faatonuga a le Minisita o Faatoaga, aua le toe fasia a tatou mago. Ia, o lea ua i ai le tusi lena aua le sua talisua. O le tofa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, o le ie lea e usitai atu ai le faamoemoe. Se gau. Ia, o le tofa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e le o mea ia e talafeagai ma lau Afioga, ae pau lava se mea ua mafai i lenei taeao. Ia, o lea ua i ai ma si sekeli faatauvaa lea, $2,000. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, ia e faiva ese foi lou pepe. E i ai lea o le matou manatu, ia o le faaaloalo lenei aua lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le faatamalii i ona vaega e pei ona masani ai. O le vailolo, e i ai ma le laei ma le sei. O le faavevela ma le faailoao. Ia, o le sua talisua, ia o le teutusi. Ia, e ufitai atu i le magiti o tamalii. Ia, o le tofa lenei aua lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. fiafia. Ia, ua i ai ma le sekeli lea, e $1,000. Ia, tatou see mai lea i le isi vaega. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, Tuala Ponifasio, ia, o le tofa lea aua lau Afioga i le Sui Palemia. Ia lea. Ia, o lea ua i ai ma le sekeli paia lea, $1,000. O ai? Ia, o lea o le a tatou see atu i le vasega o Minisita o le tatou Kapeneta. Ia, lau Susuga i le Minisita o Faatoaga, Laaulialemalietoa, ia o le faaaloalo lenei aua lau Afioga i le Minisita. O le tofa. A uma la soo mai. Ia, o lea ua i ai ma le teutusi aua lau Afioga. Ia, lau Afioga i le Minisita o Leoleo, malo le onosai. Tele o le mau faafitauli i lenei vaitau. Faaaloalo lea aua lau Afioga i le Minisita, Faualo Harry Sister. Ia, o le tofa lenei aua lau Afioga. O ai le laso? Ia, lau Afioga i le Minisita o Galuega, Olo Fiti Vaai, ia, o le faaaloalo lenei aua lau Afioga. Fia maua lava se taimi tatou te feiloai ai, ae ou te le iloa lou ofisa. Ia, o le tofa lenei aua lau Afioga i le Minisita o Galuega. Ia. Ia, ua i ai ma le seleni faatauvaa lea. Ia, lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Valasi Tafito, faaaloalo lenei aua lau Afioga. O le tofa aua lau Afioga i le Minisita. Ia, o lea ua i ai ma le seleni faatauvaa lea, Valasi. Ia, lau Afioga i le Minisita Leatinuu, ia malo faamalosi. Ua galo ia te au lau Minisita lea ua e galue ai. Ia, o le tofa lea aua lau Afioga. Ia, o lea ua i ai ma le seleni faatauvaa lea. Ia, lau Afioga i le Minisita Toesulusulu, o ai lea? Toesulusulu lea? Ia, o le tofa lea aua lau Afioga i le Minisita. Ia, ua i ai ma le seleni faatauvaa. O ai lea la soo? Ia, lau Afioga i le Minisita o Aoga Seuula, ia o le faaaloalo lea aua lau Afioga, o le tofa. Ia, ua i ai ma le teutusi i lau Afioga i le Minisita. Ia, lau Afioga i le Minisita Leota Lamositele, ia, o le tofa lenei aua lau Afioga. Ia, momoli atu e le teutusi lea. Lamositele la ua alu. A, a, alu. Ia, lau Afioga i le Minisita Toelupe Nisemo, faaaloalo lea aua lau Afioga i le Minisita. Ia, momoli atu e le seleni lea. O ai le last? Ia, lau Afioga i le Minisita Mulipola Anarosa, malo lava onosai i lau Afioga. Ia, o le tofa lena aua lau Afioga. Ia, tafai atu e le teutusi lea. Agalosa, agalosa. Ia, lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga Matamua, ia, o le faaaloalo lenei aua lau Afioga, o le tofa. Momoli atu i le teutusi. Ia, lau Afioga i le Minisita fou o Tupe, Lautimuia Uelese Vaai, ia o le faaaloalo lenei aua lau Afioga. O le tofa. Ia, momoli atu i le teutusi. O ai le Ia, lau Afioga Laumatiamanu, lau Afioga i le Minisita, faaaloalo lea aua lau Afioga. A la ua uma la ia, ua uma la Ia, ou te manatu o lea ua maea atu ia le vasega o Minisita. Ia, o le isi vaega o le tatou mafutaga i lenei aso, ia, taumafai atu ia matou faipule aua ia faamoemoe. O ai la le la? Ia, lau Afioga Agaseata, faaaloalo lea a le faipule aua lau Afioga, o le Keukusi. Tai. Lautimuia Uelese Vaai, faamolemole. Ia, e mafai ona fesoasoani atu i suafa o tatou Minisita Lagolago pe afai o le finagalo lena. Amatamea mai. Ia, lau Afioga Auapaau Mulipola. Ia lea, Auapaau lea. Ia, faaaloalo lea. Fai Ale, fai le itumalo, fai le afioga i le tama o le itumalo ia Ale, o alo outou faaeaea i le tatou aiga. Ia, lau Afioga Faleomavaega Titimaea, faaaloalo lea aua lau Afioga. O le seleni faatauvaa. Malo le pule. O ai le isi? Faafetai le manatu i le Ia, lau Afioga Fesolai Apulu Tuigamala, faaaloalo lea aua lau Afioga. Momoli mai ia au le maau aua ia le Afioga i le sui usufono o Aana Alofi Nu.1. Ia, lau Afioga Fuiono Crichton, faaaloalo lea aua lau Afioga. Ia, lau Afioga Lagaaia Tufuga, faaaloalo lea aua lau Afioga. Ia, momoli mai Lagaaia, oi, le i Lagaaia. Ia, lau Afioga Magele Sekati Fiaui, ia, faaaloalo lea aua lau Afioga. Ia, lau Afioga Maiava Asafo, Tai le faaeaea. Faaaloalo lea aua lau Afioga. Lava ua togitogi faamataia lau faasoa. Ia, o le tofa le igoa ia Manuleleua. Ia, o le meaalofa lea a si ou uso aua lau Afioga. Ia, lau Afioga Masinalupe. Ia. Ia. Mai Masinalupe, lei. Muli mai. Faafetai. Ia, lau Afioga Niuava Eti Malolo. Ia, faaaloalo aua lau Afioga. Agai mai, agai mai i le. Faafetai, faafetai le maau. Ia, lau Afioga i le sui usufono le Tiakono Toeaina Seuamuli. Ia, malo mo le tatou sauniga lotu i lenei taeao, le faaaloalo lea aua lau Afioga. Tai ale lau faasoa, lea. Tai. Se i uma ona avatu lea o le teutusi aua le tatou faigalotu i lenei taeao. Ia lau Afioga Tagaloatele Poloa, faaaloalo aua lau Afioga. Ia, ma matua ia Alapeako, ia, faaaloalo lea aua lau Afioga. Momoli mai te atu. Faafetai. Tai maau. Ia, lau Afioga Foisala Tuu Ioane, faaaloalo aua lau Afioga. Faafetai. Tai maau. Ia, se i fesoasoani mai lau Afioga i le Fofoga o le tatou Ia, pe i ai se o isi lea o i ai nisi. le Afioga ia Fepuleai. Fepuleai lea e le mamao tele atu. Ia, lau Afioga Fepuleai Faasavalu. Ia, faaaloalo lea aua lau Afioga. Ia, Pe o i ai ia Tagaloa Tele. Faafetai. A ua i ai. Ia, manatu o lea ua maea atu lea vaega. Peitai e le mafai ona tuua i lalo e lenei itumalo lau Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, ia le Vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malo faafetai i lou lagolago aemaise foi o lau faamalosiau i si a matou tama sui usufono. Faafetai tele. O le mea lea, ia, o le taualuga, ia, o le faaaloalo aua lau Afioga i le Taitaifono, tele pulou o lo o e pulou ai. Ia, o le faaaloalo lenei aua lau Afioga i le Taitaifono. Faafetai le manatu i le afu sisina, ae tainane foi lau i ona vaega eseese. Susuga i le Laauli o le Malietoa. Ia, sua ka sua. Ia, o lea ua i ai le ia pusi lea aua le sua ka sua. Ia, e usitai atu i le makiki o Kamalii. A le le faigofie na tatala le lau o le fale o le aitu, a lea ua e faia ona o lau faaeaea e le gata i le afioga i le ia Fiame o le tatou Taitai o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia e faapea foi le Ia, o lea ua i ai ma le Faafetai le faaeaea. Ma le tofa. O le tofa lau Afioga. Ia e sa auafa aua tau Tumua, ia faapea foi le malae o tofiga, a lea ua e tatalaina ona o lou faaeaea, faafetai, faafetai le Ia, o lea ua i ai ma le aua lo tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa sekeli Tasi. Paia lea i lenei taeao. Ia, tusi. Ia, se i faamolemole lava Auapaau po ua i te i ua misi atu. Le Sui Ale, Fofoga Fetalai. Faafetai o lea ua soo taiao aua ia le faamoemoe, lea lava ua tauaaoina e afioga i Minisita, ia tainane foi le Fofoga Fetalai, ia faapea foi ia le tatou aiga Loumaau. Talaina Malo. foi o le lau o le fale o le aitu, sa e auafa, faafetai. Moegalafo foi sa moe i maota, moe i laoa, malo, faafetai le faaeaea. Ia, malo faafetai lau susuga i le Failautusi. O lea e maua o lo o tele tatou sui lagolago sinia o le tatou Vaega Faaupufai, ina ne i o matou faia atua le faasoa ia ona avea lea ma matou lape i lenei taeao. A o lea o le a tea atu le 2000 lea i lau Afioga, ia aua ia tatou sui o le tatou Vaega Faaupufai i lenei taeao, e o lo o tapuaia le tatou Vaega Faaupufai. Malo faafetai. Ia e le tauilo lava lau faasoa aua e te tausi tupu, e te tausi tamalii, lau fetalaiga le igoa matua Ale, faafetai. Lea ua Ia, tau lau Afioga i le Failotu, pe ana ou fai atu, lea ua tapena lenei itu o le tatou mafutaga, ia aua le sauniga lotu leva ona tatau ona e faifeau, pei lava e sese le mea lea e te i ai. Faafetai. Ioe. Ae faafetai i lau Afioga i le Taitaifono o le Tiakono Toeaina. Ia, ave. Ia, ou te talitonu o lea o le a faamaea atu ia matou. Ia, Ale. Ae ou te Lele manuia talitonu, lau tia. Ia, o ai le tootoo o le tatou aso, ia, o le faaifoga lea o le tootoo o lenei aso. Lea ua i ai lou lafo. Ia, o lau tofa lea lau Afioga i le Failautusi Saleaula pe afai o oe lea o le a e tali aua lenei aso o lou lafo. Lava le faaeaea, faafetai le manatu i le tatou aiga. Ia, ua i ai ma lou lafo eva lea, $500. Faafetai Ale, pei ona matou talanoa atu, o le tatalaina o le lau o le fale o le aitu sa i. i ai le moegalafo, ae tainane foi le auafa, e le faigofie ona tatala, e tatala ona o tamalii, ae tainane foi ua faaeaea lau silasila aua lo tatou fesilafaiga ma lo tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A alu alu lea o sa matou faamatalaga i lenei itula o le aso, ia e manatu pei lava ona matou fai atu i le amataga ua le aumaia lava ni masei ae tuu ni lelei. Le a se mea ua mafai e si a matou tama faipule, ia uta malie ma finagalo malilie i le foai a le Alii aua lenei aso. Matou manatu lea pei lava ona matou fai atu, ia e nofo foi ae olo lenei aso. A itumalo o lo o foufou mai, ia aua le polokalame faagasolosolo i lenei foi aso. Matou manatu lea, ia agalelei le Atua i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Soifua manuia i le paia o lena itu o le malu. Pe a liliu o le vaiasiga i lenei itu, ia maua se malosi i lenei itumalo. Ia ae ola le leo Ale, faafetai, manuia le tatou aso. O lea ua tapulelino sasa o le tupua, aua ua tauasuasu foi le Nofoalii o le Atua ua ia liligi mai manu e pei ona toia ai lenei itu, aua le Afioga Tamaitai Palemia, o ia foi o le Taitai o le tatou aiga, ia ma le loaloa i le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, tainane Minisita o le Kapeneta, ua au lava lau faasoa aua Minisita Lagolago, ae tainane le tapuaiga a sui usufono taitasi o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ale, e talitonu lo matou loto ua maualuga lenei taeao galua e pei ona e vagana fetalai ai aua le pau atu o le tanoa i le susuga i le Laauli a le Malietoa, na e te toala fanau ua uma ona faailo aua gafa sausausema, aemaise sootaga eseese o le tatou atunuu. Ua faamalo le fetalai. E i ai le agaga o le Afioga i le Tamaitai Palemia, na sema lo tatou taeao ina ua tatou fesilafai i tau Tumua, ia Tumua, ae tainane foi ia le malae o tofiga, ona sa noanoatia lauulu o Taemanutavae i le tatou feiloaiga i lena taeao ua sola. O le taeao lenei, a lea ua e vagana fetalai e fai ma fofoga taumolimoli aua e te tausi, aua aiga ia ma Tapaau, ae tainane foi faleupolu e tua i ai lo tatou itumalo o Faleata 4. Faapea lea o se matou faamatalaga, ua e sii ua tau. O lea o le a matou taumafai atu, e le galo Afia i si ona vao. O lau faatamalii, ae tainane le avaoso na e momoliina mai i lena taeao, o lea o le a matou tamua atu ai i lenei taeao. E $500 aua le avaoso na malaga mai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lo tatou aiga, lea na faasoa na tau lona faasoa e tusa ai ma la outou maau. O le faatamalii, e $1,000. O le faatamalii lea a le tatou itumalo. O le sua talisua, e $1,000. Ua matou taumafai e faamama avega ina ia aua ne i toe tutaia le tatou faamoemoe ina ia tele manu fafaga lelei e tua i ai lo tatou itumalo. O le tofa lea a le tatou itumalo e $2,000, tofa lea a le tatou itumalo. Ale, ia tainane foi paia maualuga o le tatou itumalo o Faleata 4. E le faagaloina le anoanoai o lou maau, aua o lea na e tatalaina ie tetele sa moe i le moegalafo e faapea foi le auafa ona o lou faaeaea i le tatou aiga. O lou pasese lea, ua na o le $3,000, tonu lava e i ai sona aoga e faasoa mo le tatou itumalo. Ale, o lou lafo lea e $500, fai foi ma fofoga taumolimoli o le paia o Aiga ma Tapaau, ae tainane le tapuaiga a faleupolu o tofiga e pola puipui aua foi lo tatou itumalo. O le tatou taumafataga, o lea o le a momoli atu i tou sa, e faigofie lena. O le a outou talatalanoa ma faasoa e tusa ai foi ma le tatou fesilafaiga i lenei taeao galua. Ia, faamolemole vaai taavale a Ale ma le tatou itumalo e agai sao i ai, ona o lea foi e tau agai mai le isi o tatou itumalo ina ia mafai ona maua le tatou feiloaiga mo lenei aso atoa. O le mea lea se matou faamatalaga, Ale, maua i le upega lauga aua le pola puipui i aiga ma tapaau, ae tainane foi lo tatou itumalo atoa. Lea ua pale mai le fetalaiga ia Ale le Igoamatua, ia e tua foi i ai lana lauga e tusa ai ma lou finagalo ma le fetalaiga au. Faapea lea o se matou faamatalaga, agalelei le Atua pe a tuuamafua, ia agalelei, puipui laveai i so o se vaega ina ia tatou toe feiloai i se taeao ua atofaina tatou te toe feiloai ai. Manuteleina lenei taeao, manuteleina lena itu o le malu, manuteleina le Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le laulau nei, ia faapea foi le maave eseese o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Malo faafetai i lau Afioga i le Faletusi. Ia, e talitonu lava le lagona i lenei taeao e moni lava, fai mai na fesili lava maugaloa ia Fao po ua ao. Talitonu e faapena lenei taeao. Ua ao aua o lele ua maualuga lau faaaloalo. Faafetai tele i lau Afioga i le Failautusi aemaise lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, aemaise le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafetai tele mo la outou faaaloalo. Ia, ia manuia tele lenei aso faamoemoe o lo o alo atu i ai le tatou Vaega Faaupufai. Ia, o le $200 lea e faaifo ai lau lauga Ale, ae finagalo malie, o le tama o le itumalo o Faleata 4, lea o le a matou talatalanoa, ia ae fai la outou faasoa. Aua le manatu mai fua, ia lele malie lau tia, ia au lau faasoa e tusa ai. A o lea o le a matou talatalanoa ma le tou sui usufono. Manuia lenei taeao. Ia, faafetai.